Hello, ngailut umtah ka nam mite ho jouse, tunin jong hiche Golui Muchi YouTube channel minin ka lemna kahin nei masa in, achesa a isem jing ma bang uvin, The Untold Story ti noiya hin kakoma hung tou isopi pau hi, achesa date 3, 2023 gal kipatna chu ambulance a ana jaova ana sohcha ahin, hia chu ama thusim achedol pa hi inam mipiu min jong ihet ding deium isah jeh uva chu tunia hi ama toh houlimna ihin nei diu ahin, apat apat a achaina chan ana ve a, ana ngai dingin temna kahin nei ahi. Tuhin isopi pau toh hin houlimna ana nei tau hite. Kipah in na. Phat masapen in na phat mantam tah hiche Golui Muchi YouTube channel a nahin peh jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin. Na thusim hi ana kija in, chule ana kihe in, ana gimnei lheh jengin, ahinla nang hi kimupi ding, ahilou ahile chun kihoulimpi ding hi ana kidei in, ahinla phat alemchang lou jeh chun kimuto thei pon, tuni hin Pathen in damna eipeh lhonin phat chomcha hijongle eikihoulim thei jeh in Pathen thangvah hitin, ipu ipa in tapkong kihoulim ti ma banga chu nomtah a kihoulim ding, nangin jong na thusim hi kicheh thei pen a nahin sei ding na. Thudoh ho ahin, iche masangin chun ipi hijongle nangma changval kiphonna na thusim dol ahin, nangma self introduction hi nei in nang cheu tengle phat ho hi, thudoh hi ban nei chan iche hite o. Kang kipah in, tuni chan, tunia chana la nang toh kihou thei dinga damna eipeh masang Pathen thangvahna kapeh in. Chule kei hi kamin hi Luminthang Haokip kahin, chule S Heibung Vangkho, Kangpokpi District a um kahin. Tuhin gal atol jeh hin Lamka langa Changlei a khun kaum uvin na. Kei le ka u teni hile Moreh langa ta ka pu te koma hi um kahitan kei hi. Ka inkote chu Changlei a um ahiuve. Kei chu keima abailam, acham lama introduce kakibol nahin. Ale tua hi gollhang nei ham ji nanei ta? Gollhang kei nalai tai. Okay. Henge, gollhang thah lili ahin. Hia chu May 3rd, 2023 a gal kipat patna chu hiche apupa athilong ahin puna ambulance a ana jaova, tuna hung hingdoh ahin, hia chu tuhin ipi hile, isei ma bangin chun hiche May 3rd na hospital a nahung doh uva kipansa a na, hiche nakihin soh chan gei pa hi na, tuna inam mite ho het thei dingin nomtah in hin sei in lang na, kicheh thei pen in lang hin sei le chun na, kipah mite o. Hiche hi May date 3 nia chu hin pan jing kating. May date 3 ni hi keiho hi JNIMS a hi kapu Jamhungpa um hi kaumpi u ahin. Ama hi nilhah lang pung 4 vel a hi hung kichai hitan, ahinkho um talou. Hichu keiho hi hospital a kium jeh a chu ipi ipi kabol le leu le hin jan hung gei tan. Ambulance hi ipo diuva chu hung ahin. Ambulance pa koma hi kei hin thuboi ding chu kihe ahitan na. Mun tina WhatsApp dung ipi ipi vet le thuboi ding hiti khat ti ding hung kichai ahitan. Hiche le, keiho hin ambulance driver pan ahung lhung hun a hi, iche diuva le machi ngal u te na. Thu hung boi ding an um e ti hoi kasei u le ama hin. Hita thuboi thotho den lampi a ilap lan, ilap den kha u le boi de hi sang chan gei chiu te ati kit hi. Hita chu kakinom le leu le. Kakinom le leu le hin, hello, hello a hi, che den sei kit hon ta chu, pung 9 makhai vel, pung 9 vel dung chu hiti hin jan hi. Lai dung a che vet le che kon la dung ho jong hi boi pan ahitan. Che kon boi ho jong chu keiho umna ICU ward na kona chu window a kona hi vet le kimu hi chu. Ahivanga chu, mithi long po ding ka thu le la boi jong le ambulance lom lom chu kon i eilo pi diu ham tia chu na. Hiche chu kagel uva chu kahung u ahin. Hiche ambulance a chu pung 9 makhai jan, pung 9 makhai, pung 9 vel lah dung a hi kahung uva ahile. Hiche Singjamei a khu ini tin u hitan, Singjamei a hi ambulance chu an kham nailou u. Kache uva hi an songa an se leu hitan na, direct a ambulance hi direct a songa an se u. Songa an se uva ahile, kapi Tingkhohat chu alubu glass keh chan alu laidung tah hi akha chu athi long ta chu ama chu. Ahile chu ambulance kham uvin anti le an kham u le hin. Ambulance an kham le driver teni kum lhah na mangjal hon ta, kithehdoh hon ta. Keiho sese kamu ta. Ahi chu kei hi window a hetou kahin, Meitei ho chan I card ho neipe uvin, koi ho neiu ham ati hon, keiho hin kakilep u hin na. Hiche Pallel lang anar ho kom ho la kakilep nalai u hin. Kakilep uva ahile kapi hin I card an, Aadhaar card chu an pe kigot kei hin, pe hih in ne, Langa kihou nante katiu. Ahile kapi chun nao bol hih uvin ne, ta akhorum thol jing hin gari sunga chu. Keiho amithi po kahiuvin, nei suboi hih uvin ne, ti ho kho asei le. Koima chan angai talou chu ambulance ahin se se jing phat uva chu mo sese hi seat noiya kise lou ta chu. Mi nga kahiuvin na, athipa tailou a chu keiho an, alung po chu. Kei hi window a katou hin side bag khat hi kapoh. Hiche window a kona chu, side bag chu ahin sa lhah uva, I card ho ahin check u le, kei a chu Haokip na jao ta chu. Hiche chu mo hin, asingba Kuki ni, eihon ihol hol u chi he tuni hinga khat chai lha lou doi ta ahin ti na. Hiche chu ka bag chu ahin kai lhah a jou a hi, window a kona chi thuang chu sei chai man nailou va, window a kona hi kasam chu themkhat sao jep hi chu hospital a kihol sam chena man pha kinei lou, kasam chu sao hi, kasam chu mat le. Aban le kasam khola mat le. Ikai lhah u le tulai hi, tu jong chu man lou a chu ikichu tho jing u ta chu ivo di chu. Mi alhang changa chu Singjamei chu alhang supermarket mai khoi na alhang changa chu mi dim jing hi. Hiche mi tamtah lah a chu numei khat cha jao kit lou pasal ngan chang hi kit hi. Ei chu tulai chu nung vo ma vo itho hita kei chu, ahile adang ho chu gari chunga chu dalhah nalai u. Kei ikai doh u, ivo u. Ahile cha ivo uva hi kasam khol ho, kataka ho chan gei ha asuh lhah u ta chu ka kiu changa kaum ta chu lamlen a chu. Hiche ahile, amaho chun, thing hong, khat hong chu ajep kit ajah lou u na. Khut ngan ngan a chu ivo u. Ahile hin, lampam a electric post kitung hoa khu, kalu langkhat hi angap uva, langkhat hi akhet u ta chu. Hiche chu kei kalungvai ta khu kahet talou. Kho kahet talou kiti la kalung meng lah jing na. Suhsa kahet talou chu pana tulai hi kamo lou minte, Meitei upa khat kei hi katuh hi. He pa nei vohsah te hi na phatai kata na kaka tho lou, tia ta chu kachei in tin le amon. Ti sei nam, gal le tol hi phat na chu koima cha ipanpi ding chu umlou ta chu. Hiche chu ambulance nung langa chu ikai uva, ivo vo uva hi lang, in vo phei phei uva ambulance mun hi in le lhut kit u chu. Hiche hi ambulance a chu kaldoh ni tiu la, kakeng kadap la kadap bot talou, kakhut kadap la kadap bot talou, kakaldoh jou talou hi. Hiche hi, mi ni mi thum hung kit uva, ipomdoh thou ambulance a hi itousah u. A driver pa seat na hi itousah u. Hiche chu a driver pa seat na hi katou in tin le mi khat hi hung chu. Kei jong kajinu naho mi hi na. Panpi thei chana kapanpi din hi kho olmo hin tile. Chi ihung asei pang chu, ahung kai lhah kit u chu, Meitei ho chun. Hiche chu ahile mi khat hung kaldoh kit in tin, kicha hin kei police a kon kahin CID kahi na. Hiche thu kajah jeh a hung kahi naho kahuhdoh ding nahi ve kicha hin hung ti chu. Ahile chu jong chu ilungthim a chu ikithoh lal lheh vanga chu ilungthim nom ta chu. Chulai chu kamit hong ki ta, te pum changa thisan dim kai ta na, kakiu hang kana keh na kaum ta chu chang chu. Ahile cha hin police gari hung le songa seu le kinga thei lou. Sepai army hung le ata songa seu le kinga thei lou. Chuphat na kei hang kalunga hi, oi pi le tuni hi kithi dei tai kati ta chu. Chuphat na hi, amaho hin ambulance hi natol ding, natol ding nache ding ahi ti kei hin katol thei poi kati na. Gari four wheeler mong mong chu kitham kha lou hi jeh chun. Katol thei lou ding ahi, katol lou ding ahi kati le. Ita chu amaho hin gari chu astart na lhai ta chu. Hiche Singjamei army, Singjamei a chu vadunga kalen lhah diu ta chu ka gari chu. Hiche phat na hiche kalungthim a chu hiche hi akitol lhah ahile. Hiche alhai lhah ahile. Tuia khiluna accident dan a hi bol ding iti hu tan pet a hi. Akithiang la mo khona thi ding ti khat chu kalungchang hi tam, ilungchang ngai a hi, ilungchang a kihi khat ati ho khu kan nei chu. Chuphat na gari handle chu kamo man in ta kapai le lamlen langa kapai doh chu. Kapai doh tin le gari atol thei ata an in dal kit u na kanung. In dal u gari akikhai loi le window hung kaldoh loi um ta chu. Gari hi brake man in, brake man in ti. Hoilai ham brake man na kahe poi kati le. A brake man na chu in seipeh kit u na. Kalho le. Kikham chu kotna kikhai ho jong amasanga leng lhau. Anung lang ho chu gari akita, agin chu kihe chu. Tam it tahsa cha lou vang chu lungthim lim geh chu, chu pet ta chu. Ahile ta chu kei hi in kai lhah kit u ta chu. Mi khat hung leng in tin cha chu kalubu tan lho la langkhat window langa hi kalen pai hi chu. Langa kona chu in kai lhah kit u. Tha mong mong kinei talou lungthim chih lheh vanga chu na kicha jong kicha bol lou ta cha chu lamlen a hi kakhut mi ni hi kakeng a tu a alang langa. Mi ni hi kakhut teni hi alang langa an tu chu. Ahile video kalah diu ahi ti chu. Phone a hi video alah u chu kamu chu kei jong chu, kei mit jong mi kamit nang chu thisan dim ta chu. Kaphalau lou va kamu blur hen hon ha kamu. Hiche chu video hi alah u. Amon kasei ding hi hilou chu. Keiho gal hi Kuki ho hin pat ahin, keiho pat ahin, keiho mitmo hi. Keiho, Pat jeh a hi, hitia hi, hichan gei su hi, tua hi nasei ding ahi ti chu. Kei hin chang khat cha kasei lou. Hiche sei a hin sang chun sei lou beh in. Thi tan tina. Ijat nam khat suhmin se sang ti khat hi kagel kit chu kalungthim a chu. Ilungthim hi, lungthim chu tam chihna khat, na Pathen lungsetna, Pathen na chan ipi jong hin tin na. Hichu chu kagel doh chu. Ahile hicha chu, chu chu kasei phat na hi, mi mo chu chu khamsava ngan hi tau na. Hung uvin tin khat pa hung leng in tin in lho chu le kanung langa kalhuh kit ta chu. Chuphat na hi kakhut na ta hi ikai va lam dina chu ikai phei u ta chu. Ikai phei u le dukan ta, dukan i khat ho hi um kit chu, tia ta dukan a thi kikai ho khona kot. Hichu pang khat na hi idin sah uvin tin. Acha chu la chu akhen nom pan hung khen u, avo nom pan hung vo u, ape nom pan hung pe u ta chu. Ahile mi khat hi hung in tin. Carton box neo cha khat, itep cha khat dong khan hen kichoi in tin. Lai chu hung jep kigo chu, chi hai kajep ma hile. Hicha hung jep li kham jong nei hi e. No Kuki hoi pia kibol nei vam ta chu, ito mama dia sei ta chu. Hivang chu ila chu, akihet vang a chu, alona ji chu la um talou. Kalungthim a hi, kei hin, taona kaman chu kalungthim a Pathen. Athi dinga pha neisah jongle, neithisah jingin. Ahing ding, hing hen nitia nihing hoi di jongle, ngahsah tan na kachim behseh kati chu, kathoh lal vale kati na. Ahivang chu langa chu iti vo vang chu anat kihelou ta chu, min voi ti chu kihe, anat lam kihelou ta chu. Kapum changa chu kakoh lha jing. Kathiang chu, kathiang ta chu long jing, katha bei. Hicha cham khat jou a hin, Hilai kadinna mun a hi achaina pen a ivoh nau kahet chu. Mi khat hi hung, ka hung langa kona hung kichom in ka om hi anlho le hin. Hicha hi, i khat, ka om hi anlho le kanung lena hiche thi ho chu kalu kata chu. Hicha kalhuh chu kho kahet lou ta chu. Hicha kalhuh a chu kahai hi, thum vei hi kahai doh a kanung hop thei lou ta chu hu pa hi. Hita chu ka umna. Hiche masang jep ma ivoh Laiya hiche masanga ivoh vang chu mi khat hin thingkeh a ijepna khat kahet chu. Chu kahung damdoh chu kavet le kakhut lai khi na, hitep langa hin apom chu lai thingkeh a ijep. Hiche kasei bana, hiche ihung lho a kahai hu kalah lut thei lou phat na chu kalup den ta chu. Ahile chea chu kei hin kho imacha kahet talou na, iti ti tam kahet talou. Ahile hin, chang ho a kahung hai le hin, Meitei upa khat hin, in lo lo jing dan hi chu. Hiche phat na kahung hin doh phat na hi, ama hin a in vai ikai phei na. Kei jong chu chela sasa chu a in lang va hi kachen tin le. Kot beng a hi Meitei nupi ho hin in vet soso chu. Ahile hin mun khat na hi il building khat kisa chai nailou. Akhom ho kitung doh. Ahile achung lang hi cement plaster chu kibol. Ahivang bang ho kigen nailou khat um chu. Hiche anoi lang a hi itousah le. Upa athao thim khat hi hung chu. Hiche pa hung in tin. Nang hi, ahing doh dinga kigel nahi na. Laiya nahung lhon vanga nahin chom chom lou ding ahi, kachapan natha ding ahi. Kachapa kakou ding, kachapan natha ding ahi ati chu. Ahile hin, hicha hi eiho chu va, itam, iti jat ni kichat na kikah chu. Kicha che che ta chu. Ahile kei ipuidoh pa ten chapang hin tin na, nasulung kicha e. Imacha sei hin thip be be nom in ti le, chi athao kasei pa chun, achapa hi phone abol kit ta chu. Phone abol te hung in lang, hung in ne Kuki ho khat kaman ve nang tha dinga kana koi ding ahi ati kit. Loudspeaker a koi kit kei ja ding a chapa chun, ipi ten don bon nang tu hin langa hin che kon hala kachiu hin na, kabuina lai ve, kahung thei lou ding ahi ati chu. Ahile cha lai katou lai tauva che kon hala chi ho hi. Pasal mi gup mi sagi dam, mi nga mi gup dam hoisel a kamu chin lou hin chu chu hung phei u chu. Ahung phei uva ahile chepa chun, athao pa chun, naloi ho ga kipui in lang chepa hi Kuki ho natha diu ahi ati kit ta chu. Ahile chi chapang ho loi chu, gol ho chapang ho chu gachiu. Lamlen a gachiu. Ahile hung kile, mi tamtah hung kile, hung kit u hita chu. Chepa na hin, eipuidoh pa chun gangchal a hi, kaban a hi, imat na ikai a, nalo koma, mi phaidung nalo kom ho chun, thu a thu thei lai lah chu imo le lut hi chu. Kei jong chun nacha thei lou le ta chu, thip chan a chu ka um in tin le, achedoh nung uva hi, chepa chun hung kaidoh in tin. Tui ho in choipi, baltin ho in choi a, kathi ho chu tama khat na. Cha kei jong chu chat lel sasa chu tui chu katham a, kathisan ho chu tama khat kakisuh theng le, ama sangkhol khat toh. Ajinu toh khat ahin choi a. Ihung von cha chu ivon. Cha chu kakivon jou a hin, toilet langa hi isel kit. Toilet na isel a hi tui nadon ding ham ati te kei jong hin, hinge tui kadon, kadang cha uva le kati le, tui hi glass dimset nan so, kadon in tin le. Katui chu in sa lhah pi kit in tin, bona nathi chu jat lunga thi, tui chu jat nadon ham ta in pho kit chu. Ajou a hi, light jouse ahin tha. Good night in datpi, toilet kom, thokang hat kit chu la, thokang hat kit chu la, beng la kibeng thei lou na, pum chang a thokang chu phat na chu, good night in halpi. Ajinu koma hin sunga lut in tin, bu um lou ham, bu um le, themkhat nehsah u te, ti kei hin bu ne ponge kati. Cha chu, aman lai tousan tin dan tu dou, pe pe nang, kei kahung tah a an hung potdoh lou ding ahi ti. Hita chu, nahung potdoh lou ding ahi ati, ta chu kei katou hi chu. Chomkhat jou a hi army ho hung tai an tiu chu. Ati le ama hin, an um trin ne, kei kache ding ahi na. Army ho hung e, ahung lou, hoisel a kan het chin sat ting la khun kahung puidoh ding ahi ti chu. Al aga vet le army ho hung phat na hi. Hung puidoh in tin army ho chun kei hi army camp a eipui u na. Hiche jou a hi, army camp a chu kamit ho, ka oi ho, akeh lai ho chu akhui u chu. Hiche akhui lai tah uva hi, kapi Nemneilhing toh, kapi Tingkhohat hi, a-o tabang khat hi kaja. Ahile, hiche chu kei kakithodoh in tin, kaga vet le amani phat na chu kache a kangong koi a kamu ka ta chu. Ahile adang ho chu iti ham la kihe talou na. Amani jong helou, kei jong kahet nailou. Achu, anunga hi ajing athai a hi army camp a kaum nauva hi. Ajing athai a hi kapu Thongjathang, amun a ate liu jong chu kahin het be mu chu. Hiche jan a kalhun ni jan uva chu kei hi kalal mama jong kho helou a kana mut lhah dan chu. Athi bang bang a kana um kit, ajing jingkah langa bu kaneh thei kit lou. Hiche Singjamei a army camp a, ipi ham, a commander pau ti ding ham. Hung in tin, puri toh ame hi, spoon hoa hi, acho nang din tin nang jat nau cha tabang a ho kakam a kang kang eihetpi a chu chu kaneh. Ahile, jing a hi, jan a hiche kalhun ni jan uva chu Paite veng hung kihal na. Cha Paite veng a kona hung jam ho ta chun kaum khom u. Le hin. Mi khat le ni toh hin kahung kihet u ta chu cha chu amaho phone chu kahin ja uva ahile. Kapu Thongjathang thi ho chu kahin ja be mu. Aban le ama loinu kapi Nemjahat jong chu Church Avenue langa jam e ti chu kaja be mu na. Hiti ta hung kihou phone a kona chu kahung kija ma le lou. Adan chu, hiche ambulance a kei ikai lhah uva chu ken amaho thu chu kahet lou ta chu. Ta chu nunga chu kahung kihou uva le hin. Hiche ambulance hi atol, ken kangahna kona chu lamgei langa hi atoldoh uva. Lampam a hi. Ta chu thilong chu kidap lhah uvin atiu na. Thilong dap lhah diuva chu kapi Tingkhohat le kapu Thongjathang chu adap lhah le, kapu Thongjathang chu pasal hi jeh a chu. Ama chunga chu chukit uva ama chu avoh u le chu amun a chu thi dan ahitai. Le ama thi kihet da khat chu ama hin phone ana kipoh u chu ama phone hi. Le gari sunga chu kei le kapi Tingkhohat ho phone dang sese chu ase keu ta chu. Hiche ama chun a phone a beh ngai ana kipoh kha le phone chu in langa ho hin, Moreh langa ho hin ana call call uva ahile hin. Ama chu hospital na lhun a nurse nu hin ana la a video call a kihoupi a hiche ama hi hin. Ahing lou rei tai thu ahin seipeh in, in langa ho chu keiho sanga ana het masat kit. Ajing athai langa keiho chun kahet be mu. Hitai le, kapi Nemjahat jong chu ajamna a Church Avenue hi aga lhun le, jan a toilet na kisel khova kihe na ama chu. Toilet na kisel khova, kisel khova thil thil a hi, pon lu a kikhu a dil a kisil a pangal ho tabang a hi chi hita chu. Achi chi le hin Church Avenue ga lhung. Aga lhun a, akisil a hi, kisil theng in te, akisuh theng jou a hi aum le Church Avenue chu hung hal pe pe u chu. Cha chu ama first time a langa na jam lut tau na. Ahile kapi Tingkhohat le kapi Nemneilhing chu ahile hiche Singjamei mun a chu, Moreh langa kona blanket ho kivei khat um e ti chu. Ama chun, hi ama teni chu asia, in la apui lut hana na. Ana sia lhun kapi Nemneilhing chu lamlen lai tah chu. Khatvei chu thingkeh a chu ato jep dan hi. Anunga sei le ni ja ni min la kapi Tingkhohat in. Chubang a kicha lamlen a ato jep mo la ato tenin atu ti kai. Kalunghang tenin kaga kai ro kit e ti ama ni chu le, ama chun ana sel doh hon na. Kei hung thah jou uva chu langa kapu hin, kapu Thongngam hin, Singjamei a army ho chun kihou a mi kakivat nalai uve tile Singjamei army ho chun hung hol le amani chu ahin mu hon dan hi. Hita chu amani jong chu ahin polut u, keiho thum chu kaum khom u. Hiche Singjamei army camp a chu, kei chu phatea chu ijan nau chu glucose jong ikai u, ipi ham ka, akeh lai ho jong ikhui u na. Jingkah nilhah dressing ipi ipi ho ibol u. Lou jong chu hiti le chi phat le chi naneh ding tah tampi ipiu. Kei hi kakimu nailou chu ajing ni thum jou langa hi mirror mai a kaga din le pau kalim kamel chu kei kahi talou chu. Kakhut ho jong mi len tah tah pa kamai kabeng didi chu kabeng kakha toh kalai kimat hi chu. Kamai jong tep lang hi pam vau kanung lhuh liuvin. Kei chu kagenthei dan a chu kamut jongle katung tun hon idou na kasa katou jongle katon na sa ta kakhup lang kamut jongle ka-op dung hon a kathoh lal na. Ata chu din seh seh chu hijing idin la, iha din sot le la, ipom ja kigih ham la kelou, keng kha le le ke. Ta chu genthei tah a kaum hi. Ahile chi ni thum ni li jou a hi, Singjamei army camp a kona chu ihung Kei hi, keiho hin, jan lai chang a hi Meitei hon, eihung attack kit kit u ta chu. Chapa na Singjamei Army kihom ho hin, Singjamei Army hon kihon kahuhdoh lou ding ahi ta ve ta gari a hi in mo se doh kit u ta chu. Gari a kahung u le chi Mantripukhri AIG camp a hon a. Eihung le lut, eihung thah lut u. Hitang chu leitol dunga sot tah a kakinom den u hi. Chujou a hi keiho hi kaga lut u le, Khongsai veng dunga hung jam ho, hoilai a jam ho, mi mun ana dim tan a. Keiho chu Pathen lungset in kavangpha uvin. Khongsai veng a U Chongpi te ho hin. I vet u le, kathu chu mi jousen na ja de dan hi tan na, kaga lhun u le hin. In doh le keiho chu kahi ve ta lam hon lupna ho in ot u na, keiho chu lupna ho in ot u vai ta chu. Khat khat jong chu hung a, janpon nan kipoh lou den ta, janpon hung pe u. Taona hung manpi u ta, sum le pai ta hung kithopi uvin. Hicha chun, Laimun a chun, hapta khat de hi ja dem, i lungmo bet bun na macha kihe lou hin. Hicha chu, hapta khat ho tabang lut ding bang ka um uvin. Le cha hi, eiho le Meitei ho amun mun a kikhel to ding iti ho hi. Hiche nikho chu keiho hi Moreh lang kan jot hi. Che gari ang chu kalap lal de che let kit u hi keiho hi. Insung a lungmong tah katou le lai a Moreh i hom khulin hi. Ama hi kani chapa hin na. Ama cha khat, ama ta chun, ama le achanu Boithem chu um, Laimun a chu ka um khom. Amani ta chu, amani jal a chu kan kote than kei ka kihoudoh chu kanu ta hin. Hela ka u teni toh kanu hi akihou jongle, kanu hin a o kaja tah a katahsan lou ding ahi tina. Kanu hin athi a, a im va khu asei, agel hi chu. Hiche ambulance kihal lah chu mi khat ajaovin, koi hi akichih poi atiu lou khun na. Kei lou le kapu Thongjathang chu hi ti chu ahet u chu kan kote chun. Hela chun kei chu hi dinga chu igen mo, a im u hi tante ta khu, kanu khun a o kaja tah a katahsan lou ding ahi chu. Hiche Boithem teni chu hung phat na hi ka call hin, kanu le kapi te ho hi, ka o ja uva chu tete ka kit u kihoupi thei jong kit lou ta chu. Cha hi, Moreh kan jot na diu va keiho lungmong chan a ka mu le, che i hom khulin khun, i kamin tah i hung kou chu, Lunminthang pi na bol dan ham, mi chi ta hung loi tak tak ka vet le. Kei chu pot choi lou a chu kalhai doh ka vet hin tin le. Mi na kal so so ta chu, cha kapi teni ka kou hin tin ka hung. Moreh ka hung lhun u le. Hi curfew hat lai tah hi kit, hiche niu Moreh mun a khu ka kitit den kit u na. Khodingthabi a hi army hon i ngah u ta. Hicha kona chu KSO hon i hung pui kit u. Khodingthabi chu ma ka vangset dan dan u, Khodingthabi ka hung lhun chet u le, ka hung lhun chet u le chun Khodingthabi a mi khat in ana ka chat kit. Amaho chu Meitei ho hal tam ta chu jam dinga kigong kit u. Ahile chu da chu, vohsa hi a hal khun, a vohsa ti khu vet vet le in chu ka lha dan hi chu. Ei chu, ka hung lhun u lai chu ka hung lhun u le, ta chu mi ana che chau kit. Ei chu phat na hoina mun a hi hung lhun u vin tin le. I hung lhun u chomkhat ka um u. Hita chu, chibai bol thei thei chu ka kibol le le uva. KSO hin hung pui uva New Moreh a ka lhun u le. New Moreh a kona chu in lhun kilhung thei kit lou ta chu curfew um jeh a chu. Chuphat na NYC president pa in a ho ka giu na. Jing jing kah matah hi curfew kihon kah chu Chavangphai ka jot u. Hiche, Chavangphai ka lhun vang chu kei dressing ho kibolna lai hin na. Tua Chavangphai a, Ningcha u ham, Ningcha ham nurse nu ko. Ama khun dressing ho paten eibol in, ama jong treatment eibol na. Ta lou ho jong aphat cha cha ka neh ho chu ka neh jom jom nalai. Aban le, ka mit na chu athi ho chu um den ta chu ka pon chu ka mit san hi ta chu ka san lut na. Hi chu kho jong ka mu chen thei lou hin chai chu. Ele, Muljol a nupi khat, mit thai thei khat um e tiu na, ama chu ka pi ni koupi ja mit ho hi, a mit chu thisan chu athai athai le, aning langa hi an thai keh ji le, thisan tamtah tah long ji chu. Ta ka mit khu dung jong hi dak hom nalai hi na, ma mu man lou ta ka khup la dung, ka mal, ka oi la dung ho jong hi, ma dak um so so ta na. Chu chu, ta ka ho ka hung um dan u chu moi, ka hung hin chan u che chan chu hi dan. Hinge, na thusei a kona hi, tu ave hon jong hin gel hen nang hi, ahahsat di dan pa chu na. Lungthim a amun a ga tu ding pa chu thil hahsa tah khat hi na. Ahinla Pathen in, ahing dinga na sa hin tin na. Tun hin dam in kimu tu na hi le na. A chu tu hin, hichi chomcha na hin seina, thusim na hin seina kon in chun i hung i lai ana in. Hicha kona ka hin doh ve nom chu ipi ham ta. Hichi ambulance driver chu na. Koi mi hi a, hoi langa lhai hi tam ti chu nangin nan het pha. Lo, ana dan hi ma hin Naga ho hin na. Gari an kham va hi, akihou gin u chu, ka sei la chu ka sei lhing la jong tam tam ni chu ka jong i na in i khat ni vo no chu ka sei lhing la jong um dia ji chu. Tam i memory kiman sa ho jong um ji chu. Ama chu akum lha hi kei hi akihou ka thim ngai chu. Ka thim ngai hi in tin le. Amaho hi Naga hi di dan chu. Kuki ka hi pouve ti na, ana hilou le, chi doh hon e ti la, amani kisel mang hon ta na. Ahile, hicha chu, ijo a ka sei ban na khat chun sei le. Kou kit ma he. Asingba Kuki neta kailhah uva chu, kamu man chu ipi ham tile. Lekha hi phatah a kijih u chu. Ei Kuki ho chu, Kuki list ho ta ho kijih u chu. Asim lhah u chu. Vele cha chu, notebook a sim lhah u le chun, abon chu kia chu, ahet soh keu tina hi chu. Phatah a kigong u ahi tina hi ana. Hiche ambulance teni chu, a driver teni chu potdoh hon. Ele call, ka call u jongle, a ring chi alah lou. Ahivanga ambulance driver teni hin langa hi, Moreh langa hon kihoupi kit ji. Kihou call chu pum lah lou ta chu. Mi ama hon kicha ti ding ham na ahile. Ka gel dan ahi, tua ka nung gel gel hen. Ambulance driver pa toh hin, Singjamei ho chu kihouto ham ti jong ka umsa ang kong jong ji chu. Ahi chu, tua hi amahon pung 9 makhai vel a che ding anti uva chu kei chu ka nop kit lou ta chu. Ima che ding kati pa la nop lou jeh a chu, pung 9 makhai pung 10 ti vel a dong chu mi pat ta hi jeh a chu kei hin. Ahipoi tu a che u le lamkai boi thotho ding. Ti chu ka het chu ka lungthim a ka het tho chu. Chujeh a chu, kei hin, 12 pung 1 lang le hin na. Ambulance a hin, in mai a hin. Hospital sunga chu la doctor hon mi ana asa serious um jeh a chu i thei nom lou hin, ambulance a hin um taute kati chu. Ambulance a hin um utin, ngah utin, 12 pung 1 chan chu hijongle. I mut nom u jongle mu utin, langa chun che ute kati le, ima ti ponte, ima ti ponte ati hi chu. Hita chu in pui u le, lampi a commando ho police ho na kigol dimset no, ala ka pheidoh peh u. Hita chu kei hin. Ahipoi Chehkon langa kon hin vel u ten na. Chehkon langa kon joh hin che ute katin lai chu driver pa koma chu. Ipi ti ham i tu ding khat hi laga ven. Ahet tabang khat ho ka nei kei hi chu chang keng hin. Ahile driver pa chu ima ti ponte Singjamei direct a i jot diu ahi ti chu. Hita Singjamei chu direct a ama ele pi le driver chu i han ni jongle i suh lou hang le a gari tol kisuh lou um jiu kana chu jeh a chu keng chun. Ile tante aman a dei den che taute ta ka che keng hin. Ka pu Thongjathang koma chu. Ka hung kon uva hi pu, kei hospital sunga lhakhat val jen, imut kisuh lou, an neh kisuh lou a, tahin suh lhei tou lhei kitho kahi in. Ka lal behseh in kei hi tahi, ambulance a ka hung imut lhung kei ding, nin suboi lou diu ahi kati chu. Ahile ka pu hin ipi asei em, athipa chun na, ipi asei em. Hoiya ti chu hithei ding ham, namut lou ding ahi na. I kihou lhung kei diu, i nui lhung kei diu, mithi pu kihi jongle, i kipa pa nei diu, i um diu ahi ti chu. Ama chu athi ding chu lhagao in ahet hi ding dan ta na. Hita chu, ama chu ka pu Thongjathang chu adan chu ka pi ho hin asei le. Salam in atha ti ho khu. Asunga chu Pathen, Pathen ati chu kithi ngai tai ti adang sei thei tapoi ti chu. Taona jong mang thei talou na. Hita chu um jing ahi ti a. Hita chun sit noi a chu um den ana. Ka pi Nemnei hin taona Pathen kiman in ti, Pathen taona mang in ti la taona chu aman thei lou, salam in atha ti ho khu hi ding dan. Ahile, nge, chulai ka idoh na pa chu ipi ham iti le. Tua nahin sei a kona chu imat doh nom chu ipi ham iti. Athu chu ache dan chu vet nai le, amaho chu ginmo thei a hung kilang kit hi na. Kei ka ginmo ji. A timing chu, nang timing chu che le chun, henge, aboi mai thei jongle, i chu khet ahi tan. Ama timing a che, ama nin lhei mang jel chu na. I chu mihem lunggel a dinga chu, suhtuh thei khat in hung kilang in na. Ahijongle chu Pathen lem hi tan tin na. Tuna bana i seidoh nom chu, in doh nom chu ipi ham iti le. Tua na pu long chu na. Ahile na ladoh u ham, ahilou ahile ipi lou ham, in hung lhung ham ti kah chun sei u na. Che ka pu long chu na. Hiche army ho chu, police ho hin jingkah hi along chu aga ladoh uva, mo nga hi kou na. Hiche Lamka langa kivui lah chu jao tha. Oh, na pu chu na. Lamka langa chu, ani hon a chu na. Lamka langa Martyrs Cemetery a kivui lah jao. Ani hon a kivui tha. Enge, chuchu in seina chu mi jong doubt ji thei hin na. Chuchu mi ho, an ve ho hin, itilai ka dong pui tiang chu hung um thei ding jeh chun na, kiga doh hin tin. Tu hin, Pathen lungset in na tahsa hoisel tan na. Masanga na tupa chu tu hin na mang ding gel jong le chun na. Na deilou mai thei ahi in na. Ahijongle, hicha kona chu, galmite khut a kona hung hingdoh khat chu nin pa tah chapa hin na. Na hi e ti pa chu i seidoh nom in. Tuna bana hin, tua an jo in sei, an lang langa na hin tu uva, camera nan kap uva, keiho gal pet ahi, ti pa chu na. Keihon ka pet ahi, ti pa, na seisah got na, nang na seilou pa chu na. Hilai chu i gel lai le chun ipi ham, pasal lungthim tah khat chu na hi in. Hilai kah chu ipi momo na gel ham, an jo chu na sei a le. Hiche ka seisah thi tange ti khat chu na hin sei na in na. Hilai kah chu tham ka in sei. Sei ding ham. Ei chu athi ding mong mong kigel ta chu, tuni vang ka hin lou ri tai kiti hi chu. Amavang chun Moreh na hin kho na mu lou diu ahi tiu. I chai. Ei vang chu tuni vang hi iti le iti lou le kithi ri tai kiti chu. Hita thu chang khat ka sei khel a ka thi. Thu chang khat ka sei khel a. Kei chu ka thi ding kho kihe lou ri ta chu. Ei vang a kei thu sei chang khat, ka sei khel chang khat jeh chu Kuki society i nam sung u chu na. I chang jam khat na toh kha chu, ei le, mi na sei le. Tu Meitei ho chun. Ama jong chun hiche ha saya ta hung chu na tulai chu social media khang hin a chu min a ja ja jong an je VIP a bol thei chu. Hichu chu ka geldoh itam. Ka lungthim a chu Pathen hin ipi momo ham kati chu ka lungthim a chu chinggi a ka um chu. Hiche thu chang khat seikhel di chu ka pom nop lou hi chu kei chu. Tia chu thip chan ha kom ka kha ka pe jing na. Tu machang sei lou beh a ka um. Hita chi jang chu hilou, adang dang jang i doh chu. Tunia hin na nam mite ho, phone kan pe a na nam mite ho na call a na. Na kihoupi dem. Koi ham na call nom. Nei hung huhdoh uvin te tong ho ta hi pe bol thei vam. Ati chu. Hiche chu ipi ipi sei chang khat cha ka donbut lou. Chang khat jang ka sei lou. I hung huhdoh pan. Ka donbut vang chu i puidoh pan na. Hoilai na um ham, hoilai ho ni ham ati. JNIMS a kona hung kei uvin na, mithi kan pu he ti chu bou chu ka donbut hi. Adang chu chang khat jang ka sei lou hi. Henge, chi i doh louna pa chu ipi ham itile, Pathen in jong hin mihem khat hi last na, last stage a i din phat le hin, lungngamna khat hi mi apeh dan in kilang in na. Hia chu nangin jong kei a thi dinga na kigel lhah jou nunga, ka seikhel a ka nam mi aboi sangin tia seilou beh a na um pa chu, chutah chapa nahi na hi kati nom hin na. Tulai hi, hiche tabang chu mi tamtah in kahin ding ahi phot le tia ipi ham na, gamo sei thei jong um mai thei in tin. Nang vang chu, tua na thusim a kona hetdoh chu hile, hatah in na pangin, na nam jong na ngailu in, na nam min set ding jong hi na deipoi ti pa chu i seidoh nom jeh a chu i ga sei kit hin tin na. Hin abana hin, i che kit le hin. Tule tua hin a, ipi na bol a, koi koma na um a, ipi na kihinso na dinga chu ipi na bol ham na, ti jong chu hin ga sei ti mo na. Tua hi, chulai Moreh a hi kom hin na. Nikum chun ka u teni koma Ngamkhai venga ka na um hin. Chi toh pen jong chu um lou, koi lal ho po, toh no po, ka nga ho po ho kiva na. Acha, acha. Hi chu na ham jong kitong thei talou chu ta hi. Na ham khat, na ham khat, thingtum ham khat i dap le i kong ham khat na, i da van hung dil le, i pum changa kina ti khat um chu. Hichi, i gal jo a pat na chu na. I mit tha jong hat talou, ka mit jong hi, gal a hi gamla tah thil ka mu, ka ha mu chin thei lou i tan tu chan na hi. Nikum a chu ka kivetsah in, vang a chun, phachom be lou hin na. Ta hi, chi ka pu te, ka pu Thongam gal jo a hi, alhangpi a hi, ka pu te ni ha kithopi uvin kei hin na. Ta, amaho hin, aphat la amaho na hi ka dei phat la ka um, ka dei phat la ka in va ka um, ta hi ka um to le le hin. Tua hi amaho gam a hi, gam khat a cho na va hi, lai mun a hi ka um a, tukum sunga hi, keiho plan hi hile. Vohkul ka sa uvin va tot a, chakul ka sa uvin chu hi va a na. Na ham toh lou ding chu them them hi na. Va a, amaho jong hin. Hi na ham tong thei lou ni hi tan na. Hichu hi bol in lang sum le pai kihol in lang, hi um tan ni atiu le kei jong chun pha ka sa na. Lai chu amaho koma hi um ka hi. Pa me. Hichu tabang hi masanga ta victims ti ta ti. Hichi tu chung gal a, thina tu ho, aji hita ta, acha hita, chu akidoh phat hin, akihinsona pa, kidong te hin na, hichu mi tamtah genthei tah tah jong um chu. Hia chu, agenthei behseh ho hi ivet teng a, kive jou ji lou chu na. Hia chu nang hichu ikiga doh hin tin, tu hin achaina lang thim a ding hin. Hichan geiya, hung genthei a, hung kihin, hung hingdoh na hin na. Na lungchang a hi, ipi ham khat vang um te di chu na, mai ding chu ka tham di ti kha chu na gel mai thei hin. Ahile hiche na hin thuhna, na pohnat na kona hi challenge na, nang ipi na nei am? Tavang hitia um ding kahi, ahile hitia kabol ding ahi, ahile ka nam mipi ho hitin tilkhou inge, ti khat hi, hin sei le chun na kipah in ti o. Kei hin, igel le chu mi hmin a chu kithang tom mong mong hi na. Kithi thei ka gel ji chu, tam khat in, kithi thei lou, kihi hen lang, kileng hen lang, kiban sah liliu le tong, thi mai ka mut ko la ka gel jong um ji chu. Among le, te South film ho ka vet tin la gol ho thi thei ji lou chu. Hichu tabang ho kihi hen lang, ai sunga kimo le nu le te ho ka gel ji chu. Ahile chi kei Seibung a ka um til a chu. Ahile hin VV a hi pang ding a ka kigel thim ji e vang a. Ni khat ham ni ni ham chomcha ka um le. I natna na jo lou na. Cha hi ka hung le hung kum suh kit ahi. I lunggel tu chun hile. Mei ho mo mo hi kimu nom lou chu. E vang a chu, ka mu nom poi ti vang chu, am te ham. Apao chu Manipur a kim ja chu, apao chu kitho kit tho chu ji chu, panga ho te kihou le, mi to kihou le. Hita i mu da vang a chu apao chu kipei mang thei di lou chu. Hima chu i lungthim a chu Meitei khat to hi hung ngan lang kithat le ti ho chu kigel. Eima khut tan khat beh kithat le ti chu ka lungthim a um ji chu. Hichu chu ka gel ji in. Hima chu la eima, hichu chu hi thei lou hin na, mi kihi ji chun. Kijou lou, kibol thei lou hi ji chun. Hiche thangtom ho chu ka nei ji mo mo. Ahile tua hi na. Last pen a na. Hiche tua na hin huhdoh pa chu. Ama chu hoilai vel a in ho ti ho vel hi na het thei am? Ama chu Singjamei chi lei kom lang thim khoi le kilo in na. Kia, i memory jong um behseh lou, image jong blur deh du hi ana. Imacha kihe lou chu. Ahivanga chu Singjamei FIR kabol hi Singjamei a hi lut chu na. FIR kabol hi Singjamei a hi lut in tin le Singjamei SI pa hi mi phatah ani hi chu ama hi Ranjit kitin tin na. A ka number ho chi kajih jeh chu in phone in. Ama jong hi in houpi jin na. In tilkhou jin aban le. Hichi eihuhdoh pang chu an holdoh chu. Oh, an holdoh in tin. Khatvei hi ka kihoupi, i kihoupi sah hin na. Hichi eihuhdoh pa jong chun. I ngailut tho chu khat tan chu gal hi sung kho lai tah hi vanga chu ken nang ka huhdoh hi na. Ka hinkho hi chan gam khat na ka kipah, kei jong ka kipahpi jing e, kei le kei jong na. Hiti hin kei ding ka hinkho jong anom chom dan in ka gel in nang jong na hinkho na suhmil lou ding, kei jong ka hinkho ka suhmil lou ding tin khat ka boldoh hi na. Ati chu. Ahile itam khat na gal hung kichai jou va cham deh lai hung um va hile. A kidam hon na, i hin hin hon na le khatvei vang hi SI pa jaona neh khom bol u te. To, hichi hi, khatvei vang hi, Moreh kom lai chu, SI pa chu, te, i khat Meitei hilou chu na. I khat Pangal lang ho hi di dan hi a. Chi sa ho hi, sakhi sa ho hi aduchat ji chu. Hita chu kei jong hin, khatvei hi ka thot in tin le. In thot in ti jeh chu ka thot le ama chun sum jat nam khat chu. Oh. Chi sa kg khat seh seh thot na chu 3000 4000 in thot hi chu kipa dan chu na, aphat dan chu kati hi. Mi ma chun, mi ita survivor ho khat a khohsah dan pa kati. Ajeh chu ipi ham itile, galmi hi jing vang chu abona chu si hilou in na. I lai la chu i hinkho huhdoh thei kha, adam pa chu Pathen in ana koi hin tin na. Ahi chu Pathen in nanga dinga gentheina na thoh jou nung hijongle, na huhdoh ding khat nana koipeh jeh na. Khonunga na kijah man hon chu, na lung ipi ham nangin jong, ama dinga thilpha na bol nom tei di chu na. Tuhin gal chu khatvei hung kichai in tin na. Ahinla ipi lam dol a kichai ding vang chu kihepoi. Avang khatvei vang na kimuto teitei hon di na. Tuhin achaina pen a dingin na. Nangma thohna kona hi nam mipi tilkhouna, ahilou ahile vailhahna, ahilou ahile thumop nom ipi nanei em na. Hiche chu hin sei in lang, chule khum kha na khat ni sim hite o. Hiche kasei nom chu hile. Ipi ti sei dam, eiho nam hi thutam te, kitoh lou te, kitoh mo te hiuvin na. Hiche kin ka deisah pen, ka vailhah nom pen chu hile. Mi jouse i sopi, i thi uva chu Kuki thia kithi ngan, Kuki thoh a kithoh ngan hin na. Chun Kuki hi ti kiti phat phat thohna jouse chu eima thoh da dan hin kigel thei hen lang. Insung family thi te chu eima family, eima insung, i nu, i pa, i cha, i nao thi hin kilat thi, kilat cheh hen lang hile. I bon cheh kei uva hin, i lungthim u hung nan tin na, pan i lah diu. Chuchu thahatna hung jong hung pang in tin, hin tin chule, api pen a kasei nom chu WhatsApp, social media khang hin WhatsApp la dung kihepoi, Facebook la dung kihepoi hita mi dem dem na. Sei sit sit to hi kibol da thei hen lang. Na cham dil in khat ni khat jong chu mi jouse ba chu chamkim dam kin jong kabol khel ni khat le um ding. Mi kabol khel jong ni khat le um ding. Hiche abol khel na lai chu ga dem sang chun ga seipeh thei ham na, ga seitohpeh thei ham ti khat chu kibol thei le hi kati hin. Chukin, hiche gal katoh a pat a kakigel lhahna chu keima katahsa tan la kakon thei tapon, kabol thei tapon. Mi mo hen lang, mi thei hen lang hile, lamkai kiti hi kadem lou ding ti kakigel lhahna. Okay. Amit mona um hen lang, amit theina um jongle kadem lou hi. Ajeh chu katahsa jing na. Kei bol thei lou, aman abol thei chu lamkai ho. Lai i pen pen a, i dem dem a hile, ei chu lamkai hung kihi le. Min na dem dem e ten lang, eng khan na tah tabang khat chu lamkai tu ding kakigel ji chu. Heta lamkai khat ka dem a, heta ka ga dem a, ka ga houset. Ama dinmun hi kei tu leng. Ka bol doh na dem. Ti khat hi kakigel doh ji chu kei jong. Hiche sang chun, amaho khu abol khel na ho melchih louvin, abol phat na ho lou hi ha sing kisei le amaho khu na. Thanom cheh cheh mi tin khantou cheh cheh diu ahi ti hi kalunggel ji chu mipin, hitai mi, lamkai tosot dan thim utin ti chu na. Nam lamkai ho hin chule, MLA ho hin na. Pi koi koi ho hin chu hi nam sunga lamkai ti kiti phat chu neo hen len le. Bon cheh kei hin tosot dan thim ute ti chu vailhah na nom. Kipa me tunia i sopi pau, Lunminthang na. Gollhang Lunminthang hi vet ti ngai le hin. Tu hin atahsa hoisel hin. Athuh pet in chu kive hen na hin la lim kihe lou ding hi in. Hin Pathen in damna napin apute koma nom in tuin jong hi, hichelai thinglhang tabanga hi ama thusim dol pa hi Golui Muchi in. akigel khoh in hijeh chun hiche hi alou thei louva ama thusim hi koi ding kinop jeh chu ga kikholai lenga ga kikihoupi ahin, aman jong athohna ho ahin, chukit tengle nampi a dinga adeisah alunggel angaito tamtah ahin sei. Hiche a kona hi ave ho hin thil tamtah ijil doh diu um intin, thi ding kon hijongle kanam vang kajoh doh lou ding ahi. Kei chu nikhat le thi thotho ding kahi, ahivang kathi jou nung teng jongle kathi man um theina dinga chu kanam vang kajoh lou ding ahi ti pa hi ama kona lesson in ana nei u hitin. Hijeh a kona hi, hiche ave ho hin, angai ho jouse hin, malama kalson be theina dinga hi lamkai sot dan ithem uva, kingailut dan ithem uva, WhatsApp, media man dan ithep diu ahi ti pa hi ama kona ngaidan ahin seina ban ama chunga jong kipa thu isei in, Pathen in damna pe intin, hung hat intin, hung khat tengle ama jal a hi nampi a dinga jong chu mil thei lou ve, asuhmil thei lou thil khat aga to ahi jeh chu, nikhat tengle ama Pathen in ahin dopsang thotho ding ti na kinep lal lou ding ahi na. Hijeh chu Pathen nabot jinga, Pathen a nakingai jinga ahile, inam uva dinga chu atheh khat in hung pan thotho ding ahi ti pa chu vailhahna nasei utin na. Achaina pen a nasei nom ipi um a? Ikihou la chu, hiche nasei taleng ti khat. Ipi um a chu nasei nang na. Chai ti o. Kakipah in na. Tuni Gollui Muchi in gelkhohna nei ta. Kei ta, ihung holdoh tile tan tin. Kaumna muna ihung houlimpi a itobang kalunggel ho seidoh na thei dinga pan ahin lah jeh in ama chunga kipa thu kasei in, ama YouTube channel jong khangtou jing hen lang. Chule mipin jong ana tosot cheh utin. Hiche hi ama YouTube channel hi kei jong kave jin, Gollui a thil chin ding ti dam ho tamtah kajil doh in, chu hi ana ve leu hen, khanglui laiya pi le pu te chondan khandan ho jong tamtah ama kona kajil doh in. Hiche chu ama channel hi hoitah in na tosot utin, subscribe bol lou lai hon jong subscribe bolpeh utin, share peh utin, hichun ama hi tosot jing ute ti chu, ama chunga kakipana le a channel ho ana vetpeh jing ute ti chu kahin temna hi mipite. Kipa me, hichan chu nahi sah hitin na. Tunia nangin a phat man tamtah nahin peh jeh in seijou louna chunga kipa thu kasei in na. Khonunga iham tabang jongle kijamet jing hitin na. Ti chu achaina pen kivailhah intin hu. Kipa me na. Pathen in damna napeh intin, hatah a napan ding ahi. Tunia hiche Gollui Muchi ana ve a, ana ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, akit episode isem uva, video thah ikimuto kit kahse uvin, i umkomna cheh uva Pathen in damna eipeh tauhen, kakipah e.